Ai nyan sanggôi bèe bungong, leumah lôn kalon jantông pisang klat, sibata galam cubang teumanyong sangkira keunong peugah beuteupat. Meukeusud ilôn, lôn muwa gunong pakiban bangon jadwal lôn singkat, watèe lôn meucok padub ngon gunong hai dek bèe bungong pakiban mangat. Allah, Allah. Meusoe nyang putroe meukeusud ilôn, desya kutanggong donya akhirat, ureueng taré awé panté aleuh glong geupula bakong ujong krueng liwan. Pindu, pindu. Yum bang laksana kaya hana ôn ka 12 thon dalam meularat, siumu donya hantom na yamon hantom na dilôn kurasa mangat. Pakon, pakon. Ya, kondisi yang sangat, sangat, sangat disayangkan. Ya, takalon. Yang harga hana pat tabanding. Nah, oh, jinoe. Nah, ureueng, jinoe ureueng kaya mantong hana lagèe nyoe. Nyang takalon yang luar biasa. Pada zamannya, bak tapeugah zaman jinoe tanyoe canggih. Lebih patah. Ha. Lebih patah. Nyan kalon indatu tanyoe leubeh canggih lom. Batèe jrat mantong meunan kiban keuhidupan geuh nyan. Oh, lagèe hinoe patah. Ya. Jadi tingkat seni dan nyan luar biasa. Geutanyoe hana geuleu geuyue untuk menghargai mereka saja. Ka reubah ka patah. Insya Allah akan segera tabalik rakan, tajak tugas. Mudah-mudahan na doa dan dukungan kepada rakan-rakan mandum. Bak kamoe cuma na teunaga, pelaku biarlah kadar.